Your arm, how are you feeling? I'm fine. It wasn't that bad. Ukugonyela i-COVID-19 kuzise ithemba kwaye kuthumalalisa amaxhala kubasebenzi bempilo ephondweni. Emva kungafuni ukugonya ngokabasebenzi bezempilo bayimikrozo kwindawo zokugonyela intsholongwane. Kodwa inani lamachiza okugonya lingaphantsi kunenani labantu abafuneka begonyiwe. Kodwa isebe lezempilo lithi liza kuvula indawo zokugonya kwindawo esemantla ngenjongo zokugonya abasebenzi abayi-200,000 xa kuphela inyanga kaMeyi. Izindawo ke ezibukeka zingathi zisemaphandleni nazo zibhekelele kulomsebenzi esiwenzayo ngoba umubuka indawo yase Nelson Mandela Academic lesi sibhedlela sise OR Tambo district and izindawo ezithumelela kuso indawo ezisemaphandleni. Imibutho emela abasebenzi ithi ukugonywa kwabantu eMpuma Koloni kuyacotha kwaye bazofikelela kwi-200,000. Ngabasebenzi bezempilo abayi-19,000 abasele begonyiwe. Abantu abaphelelanga apha eMthatha abaphelelanga apha e-OR Tambo njengoba silapha sisigaba sokuqala esisikuso sibona into basenza kanjani kwezi ndawo zikufutshane lizayo linwenwa ke liphume nangaphandle lisiya kule ndawo inabantu. As we saw, the cubicles are quite small and it can take just a small number of people as opposed to the ideal situation if you look at the whole catchment area of this institution. Dingulerato Fekisi, kwindaba ze-SABC eGqeberha.